He left behind 25 children out of 32 he had with the six wives, 79 grandchildren, 102 great-grandchildren, and five great-great-grandchildren. Tso wulu ko eku yɛ La. Nuumo Kanɔbɔi Jacob, ofee he ko, okɛ gbɛjurɔ. Nɔ tsui mi shi yɛ ntsɛ, kabilɔi nɔ tsui kɛ, nɔ tsui mi shi yɛ ntsɛ, kabilɔi nɔ tsui kɛ, kɛ kɔlɛ nɔ wɔtutu kɛshɛ nɔ bɛ yɛ kwraa po. Ani wɔwu jogbaŋŋ, ni wɔbɛ kɔlɛ naa. Ani wɔwu jogbaŋŋ, ni wɔbɛ kɔlɛ naa. Ablade ni asumɔɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ. Miikpee nyɛ kɛmiiba La Fosro We. Biɛ nɛɛ ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ maŋtsɛ muu fɛɛ babua shi kɛjɛ kpaakpa kɛsɛɛ tɔɔŋ. Ni abawo tsɛ, ataa, nii kpakpa, kansua ni sɛɛ bɛ, shishiu naa naa. Bɔ ni tsɛ tsɛ kɛyagbe gbɛ. Be mli ni eya hiimeji abɔ mli flɛɛ nɛɛ, wɔtsɛ Nuumo Kanɔbɔi Jacob etsu egbɛnaa nii kɛha La maŋtsɛ muu fɛɛ kɛ agbɛnɛ Lɛshi kutso mli ni ejɛ La. Ni kɛ edeka ni akɛwoɔ lɛ gbɛ jeee nɔ ko bibioo lɛ, atsɔɔ. Ena tsɔne ni ebɔi tsɔne kudɔmɔ ebibioo mli tɔɔŋ. Ŋmɛnɛ akɛ eko wo lɛ gbɛ fɛfɛo nɛkɛ ni tsɔne lɛ diɛŋtsɛ kɔɔ nɛɛ hiɛ ni no ji akɛ eshɛ he ko ni akɛ hiɛ kpɛlɛɔ kane. Ni asaa lɛ hu akɛ ablade ni ewa kɛtswa weku kɛma shi. Nuŋtsɔ aŋmɔ mi ataa, nɛkɛ bo aya shi. Kpoo, Odehei bi kpoo, Gbɔmɔ bi kpoo, Nyɔŋmɔ bi kpoo. Kɛ adu abele yɛ shikpɔŋ, abele kpoo, ni eda kwraa. Kɛji adu gbɔmɔ yɛ shikpɔŋ, shikpɔŋ lɛ ŋɔɔ lɛ nɔ kwraa. Kpoo yɛ onɔ naa mli, afee nɔ ko. Nyɔŋmɔ ni bɔ jeŋ jeŋ fɛɛ, lɛ ebɔ gbele, ni ebagbe bo nɔ. Kpoo, kpoo yɛ onɔ naa mli. Yehowa kɛ bo ayi. Ekpoo mi tata, nɛkɛ bo aya shɛshɛshɛ. Tsɛmɛi babaoo tra shi jogbaŋŋ kɛha nifeemɔ nɛɛ. Yɛ no ji akɛ shi, obituary nɛɛ nɔ, ona akɛ shi nɔ ni ka nɔ ji a life well lived. Ni gbɛi komɛi ji Nii Yemo Diŋ ni ji klɛŋklɛŋ La Kwashɔŋtsɛ, His Royal Divisional Highness Nii Tetteh Ofro Osro ni ji klɛŋklɛŋ La Lɛshi Maŋtsɛ, Stephen Yemo Kwei Laryea ni ji Head of Family, Nii Tetteh Ofro Osro We ekwɛ sɛɛ, Nii Kwado Kuropɔn ni ji klɛŋklɛŋ akɛ La Adɔntin Maŋtsɛ, batsɔ Abese. Hewɔ bɛ yara nɔ shishi ajie kɛ ashi biɛ nɛɛ ni ji we lɛ yɛ Ofosro lɛ, abaaho yuu kɛya Presbyterian asafo lɛ mli ni jɛmɛ ni abaafee ekaimɔ kɛ efuu sɔlemɔ dani abaaho yuu kɛya La gɔŋ mli ni no ji akɛ ayana lɛ toohe kpakpa. Nyɛmi ni wɔteŋ mɛi komɛi nabii ji wɔ. Papa Jacob, Nyɔŋmɔ, lɛ mɔ ni kɛ bo ba hu nɔ nɛɛ shishi lɛ, nɔ esaa he ni ekpa onitsumɔ. Kɛ eko nɔ wɔ, yɛ lɛ nɔ emli shi bɔfo ya loo atuu, kɛ nina lɛ diɛŋtsɛ, kɛyashi wɔ fɛɛ wɔbaakpe. Ni agbɛnɛ wɔ mɛi ni eshwɛ sɛɛ, ni Nyɔŋmɔ hejɔlɛ ni fe jwɛŋmɔ fɛɛ, eto wɔ fɛɛ wɔtsui, wɔ fɛɛ wɔsusumɔ kɛ wɔyiŋtoo fɛɛ. Shwɛmɔ ko akahi wɔteŋ mɔ ko mɔ ko, kɛyashi Kristo apue kɛjɛ anunyam lɛ mli. Shwɛ nɛɛ nyɛhaa wɔya akɛ mɛi komɛi ni Naa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ etsɛ wɔ, ni ejɔɔ wɔ, yɛ Nyɔŋmɔ Tsɛ, Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ gbɛi mli. Amen. Wɔtsɛ Mike Nii Odoi Laryea ni lɛ ji head of family kɛha Odoi Tso, Odoi Kwao weku lɛ. Amɛ hu amɛyɛ wɔteŋ. Nuŋtsɔ, bo ji mɔ ni baahe yɛ mɛi fɛɛ mli, be ni anako afɔbɔji lɛ, ni anako abɔji lɛ. Bo ji Mawu kɛjɛ naanɔ kɛyaa naanɔ. Oha adesa ku esɛɛ tsɔɔ su. Yoo, kpaa akɛ nyɛkua nyɛsɛɛ nyɛbaa nyɛgbɔmɛi yabii. Ejaakɛ ohiɛ lɛ, afi akpei tamɔ nyɛkpakpa nyɛ kɛ nyɔɔŋ bii pɛ. Oloɔ amɛ kɛyaa tamɔ faa loo nii. Amɛtamɔ wɔ ni awɔ. Leebi lɛ amɛfeɔ frɔŋfrɔŋ tamɔ jwai. Leebi lɛ egbaa fufuu ni efeɔ fuu. Gbɛkɛ naashi lɛ afɔɔ afɔɔ shi ni eŋmalaa. Wɔfii amli lɛ, afii 700 ni, ni kɛ efa hu lɛ, afii 800, ni amɛmli shwanii lɛ tɔlɛ kɛ yakanii ni. Hewɔ oya, wɔfiteɔ kɛyaa, tsɔɔmɔ wɔgbii lɛ kanemɔ, bɔ ni afee ni wɔna nilee tsui. Amen. Nuumo Kano Boi, whose mortal remains lie before us today, was born here in La, in the Greater Accra Region on Wednesday, 5th of February, 1913. His father was the late Nii Tetteh Kano Fio from Nii Tetteh Ofroson We in the Leshi Quarter, La. And his mother was Madam Ofole Ofoli Kwei of Nii Ofoli We, Adorso, Jurasɛ, La. He was the last of five children of his parents, who have all passed on long ago. At a tender age of 6, his mother, Madam Ofole, passed away, and he barely enjoyed mother-son relationship. He was adopted by an aunt called Madam Ofolioko Anum, wife of the late Nuumo Asafoatsɛ Anum Jata of Yemote Odue We in Leshi Quarter. Madam Ofolioko mostly called the young Kano Boi Ogbe Boi, a name of his late great-grandfather, who was a former La Kpa Wulɔmɔ. The young Kano Boi used to follow the auntie to her farm at Kakramadu, close to the sea, where her husband goes for fishing. Somewhere in the year 1919, he was on a certain tree in the farm when he chanced upon the first installation ritual for King Male Dada. He almost slept on the tree that fateful day, as he was gripped with fear for hours. He saw something he should not have seen with his eyes. He started formal education, but could not complete it after a few years in the classroom. So he quickly went back into farming and fishing together with his elder brother, the late Nuumo Kano Lai. Kano Lai moved to Suhum few years on without his junior brother Kano Boi. After some years, his late senior sister Yemotele Kano took him to her husband, late Ataa Ngbagbe of Nii Adjei Odaiwe, Jurasɛ, in La, to be taught the rudiments of driving. Kano Boi practically had his driver's license in the year 1955 from a white man at the Cape Coast DVLA after 5 years of trying and failing with theory in Accra. Due to hard work and his submissiveness, he was able to acquire an Holstein wooden truck with registration number ER4567 with the help of a family friend. Kano Boi's hard work and dedication enabled him to buy his own Bedford vehicle with registration number AE3766, with his most popular name, Shak, written at the back and Malo at the front panel. Later, he bought an Opel Rekord car as a taxi to add to his collective of vehicle. Nuumo Kano Boi ran his wooden truck through rural areas such as Adeiso, Akotia, Lebi, Kasoa Asuom, Asamankese, Nsawam, and other rural towns, transporting middle market women who goes to buy foodstuffs from farms to La and its environs. Late Nuumo Kano Boi and his late senior brother Kano Nuumo Kano Lai took, together with other indigenous in La, were very instrumental in forming the following in Leshi Divisional Quarter and La in general. One, Pintinfio, Leshi Manu Manu. Two, Transport Union of La, especially transport owners in Leshi Quarter. As it was well known in those days, transport owners were mostly attracted by women, and this influenced many transport owners to have numerous wives, and Nuumo Kanaboy was not an exemption. In the middle 1950s, Ofrosuowe family went through family dispute, which in the end separated the clan house into two, number one and number two, respectively. Disunity and misunderstanding amongst the elders of the clan house resulted in this separation. However, the Leshi elders deemed it necessary to resolve the separation of the Ofrosuowe clan house in early 1990s, after several consultations had been made. After the unification of the clan house, the late Nuumo Kanaboy became the head of clan house, first ever constitution of Ofrowe, Nɔyaa Kpee, was drafted and promulgated respectively after extensive research and consultations were carried out. This constitution governed the affairs of the clan house since 1993. One significant attribute to the late Kanaboy is that since he took over the headship, untimely demise of the Lakpa Wulɔmɔ ceased after the unification because of the settlement of the main cause of the dispute. Late Nuumo Kanaboy headed the Nii Tetteh Ofrosuowe clan house with massive passion for over 30 years. His leadership saw development of the clan house and the Leshi Divisional Quarter as a whole. He made sure the clan house lacks nothing, especially during the La Hɔmɔwɔ festives, which he would buy some of the best fishes freely from the sea, freshly from the sea, to prepare palm nut soup with kpokpoi for the clan house. These acts of leadership made the clan house increase in numbers every Sunday. Nuumo Kanaboy was a father of all. Series of consultations were done, and Nuumo Kanaboy, together with his elders in council, embraced the current edifice of Nii Tetteh Ofrosuowe. Nuumo Kanaboy worked tirelessly, noon and dawn, to demolish the whole clan house and built a new story building in the year 2008, which was financed by his niece. Many leadership blessings followed the completion of the new Nii Tetteh Ofrosuowe clan house, and these include the Lakpa Wulɔmɔship, Leshi Akutso Maŋtsɛship, Jranɔyoo, Asafoatsɛ, and two other positions. Nuumo Kanaboy installed the current Lakpa Wulɔmɔ in the year 2011. But disputes and disunity by few clan members, as well as machinations by some elders, delayed the Leshi Akutso Maŋtsɛ installment until recently. Specifically, somewhere in 2020, he had a fit and qualified candidate for the said position. Earlier, he had been baptized and confirmed by Reverend E.B. Ejie Jiaku at the La Bethel Presbyterian Church of Ghana on Thursday, 11th August 2019. As the Gas would say, "Tsu mli awoɔ maŋtsɛ yɛ." Nuumo Kanaboy elected and advised the candidate and left the ritual aspect for those he deemed fit to continue with the rest, as he had stopped pouring libation even before his baptism and also wanted to take a break from the clan house for a while. Strength of Nuumo Kanaboy started to sharply deteriorate due to his age, and Shak Malo, as he was affectionately called, wasn't even strong anymore to fight ailment as he used to. The year 2021 was very difficult for the late Nuumo Kano Boy, as he's been visiting hospitals more often than before. As if he knew he wasn't going to cross over to 2022, he started discussing his own burial arrangements and afterlife matters. It was funny and scary initially, but that was realities in life. He was admitted to the Eurocare Advanced Diagnostic and Heart Center for some days before he was discharged. Few months later, his sickness began to worsen day by day, which he ended up at the Eurocare again and was transferred to the Greater Accra Regional Hospital, Ridge Hospital, for an intensive care. He recovered after a week time and was discharged. On his way home, he ordered for some merriment to be organized at home, which was done as he ordered in his hall. Few days later, he was rushed to the Ridge Hospital once more, and once more he recovered. He was rushed for the third time to the Ridge Hospital, but this time around, Nuumo Kano Boy could not return home. He left us all at the Greater Accra Regional Hospital, Ridge Hospital. The late Nuumo Kano Boy had six wives and survived by only one wife. He left behind 25 children out of 32 he had with the six wives, 79 grandchildren, 102 great-grandchildren, and five great-great-grandchildren. He was very strict, calculative, disciplined, straightforward, a little bit controversial, and down-to-earth but not easygoing person. However, whoever gets deeply involved with Nuumo Kano Boy comes to appreciate his extraordinary intellect, knowledgeable in custom and traditions, his great sense of humor, his disciplinarian disposition, his ability to engage in constructive dialogue, and his sharp-mindedness. Tso wulu ko eku yɛ La. Nuumo Kano Boy Jacob, ofee he ko, okɛ gbɛjurɔ yaa wɔ yɛ hejɔlɛ mli. Amen. We write this tribute in loving memory of our late father, our perfect gentleman, Nuumo Kano Boy Jacob, AKA Shak Malo. Nuumo Kano Boy, popularly known as Shak Malo, was a loving and a caring father, not only to his biological children, but also to lots of people, including his numerous nephews, nieces, cousins, and the extended family. Growing up with Shak being his child was simply amazing. Our father, like all other human beings, has his weakness and shortfalls. He was very strict, calculative, disciplined, straightforward, and a little bit controversial to all that get closer to him. Our father does not discriminate, therefore treats all of us one, and these attributes that made him unique and among others, father we know. Impa, as we all call you, your influence and discipline instilled in us shall forever be remembered. These virtues and values make us stand tall among some of our peers. We would miss your jokes and funny stories, the occasional humorous remarks and comments you make about issues and events. Your favorite remark, "Buulu egbɛɛ etee nɔ," was very deep but can easily be related to day-by-day scenarios. We are proud of you, no matter the circumstances. Whoever gets deeply involved with our father comes to appreciate his extraordinary intellect, his great sense of humor, his disciplined disposition, his ability to engage in constructive dialogue, and his sharp-mindedness. Nuumo Shak loved soccer and was an ardent supporter of Accra Hearts of Oak, which almost all of us, his children, support as well, and an English Premier League contender, Chelsea. Shak Malo, as we gather around your mortal remains to bid our final farewell, our hearts are so heavy with unimaginable pain. Your departure has created a great vacuum that no one else can fill. And this vacuum makes us to disbelieve a famous Akan proverb which says, "Agya bi wu a, agya bi te ase." You gave and taught us everything that a father has to offer his children. We already miss you, Impa. We would continue to miss you. We needed you here, but heaven needs you more. Your last words at the Ridge Hospital really creeped us out, and I quote, "Jacob Kanoboi, Jacob Kanoboi, miitsɛ bo, mɛni ni miitsɛ bo ɛ?" Even though the words were coming from your own mouth, but the voice was deeper and heavier than the one we are used to. The goosebumps some of us felt made us see the importance and value of baptism. You have fought a good fight, you have finished the race, and you have kept the faith. Your work here on earth is done. Now you can go confidently to meet your Maker. He has chosen you to be with him, and we shall feel nothing but proud of you. Your sweet memories will never escape from us. They will rather make us glad for the times we shared with you. Now the labor's task is over. Now the battle day is past. Now upon the farther shore lands the voyage at last. Calmly, as the words say, left behind, we wait in trust for the resurrection day. Rest in perfect peace, Ogbeboi. Yaa wɔ yɛ ojɔlɛ mli. Amen. If there was anything like an ideal grandfather, then Grandpa was one and true reflection of great men at that. Papa Nii, as we affectionately call him, was the loveliest grandparent to be with. He was amazing, intelligent, and handsome. Some of us had the opportunity to stay with him and to be raised by him. It was an awesome and memorable experience living with a person like Papa Nii. He was a great discipline who would always discipline you promptly and appropriately. Us of the grandchildren shared very fond memory of our grandpapa. We will continue to have a fond memory of you, Grandpa. Your love, your wisdom, your care, your generosity, your warmth and sense of humor, and above all, your great sense of discipline. We will forever be grateful for the role you played in helping our parents bring us up, and the love we share together as one big family. The place you held in our hearts and lives will continue to reserve for you. Grandpa, Papa Nii, you will forever be missed. May your gentle soul rest in peace. Okɛ nitsumɔ yɛ je mli nɛɛ mli eba naagbee. Yaa wɔ yɛ hejɔlɛ mli. Amen. Edamɔ asafo lɛ najiaŋ. Miiha Ofosu kɛ lɛ shi akutso. Bii, nyɛmimɛi suɔmɔi kɛ mabii, Nana Kansorai ni nɔ enyɔ amɛhiŋmɛi ni ko. Wɔkɛɛ amɛ akɛ afi nɛɛ. Anyɛmimɛi ni ashɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mli. Lɛɛlɛŋ akɛ tso ko efã. Ni no hewɔ ni wɔ fɛɛ wɔnaa eba kɛyɛ biɛ nɛɛ. Ofainɛ, mɔ ni shi sɔ. Wɔmiida bo shi wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ yɛ oduromɔ hewɔ, akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ Nuŋtsɔ, obakɔ wɔnaa kɛbi yɛ biɛ nɛɛ, ejaakɛ obatsɛ wɔ papa Jacob Kanoboi kɛtee naanɔ hejɔlɛ mli. No Nuŋtsɔ, wɔkpe yɛ biɛ nɛɛ koni okɛ owiemɔ ni kɛ mɔ yaa naanɔ wala lɛ mli lɛ alɛ wɔ. Lɛ ata wɔmiikpa bo fai. Nɔ ni kɛ ni wɔbiɔ bo ji akɛ Nuŋtsɔ, wɔmiikpa gbɛ naa wɔfee klalo. Shi wiemɔ, wɔ otsuji bo mli bo tsui. Yɛ Yesu Kristo Nuŋtsɔ lɛ gbɛi mli mikɛɛ moŋ, amen. Esha fɛɛ esha ni efee kɛho lɛ, akɛ eko eko ebuuu lɛ fɔ. Bɔ fɛɛ bɔ ni efee lɛ, eyi aaana wala, egbooo. Bɔ fɛɛ bɔ ni efee lɛ, eyi aaana wala, egbooo. Naa Nyɔŋmɔ wiemɔ nɛ. Anyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mli, ŋmɛnɛ wiemɔ ni Nuŋtsɔ kɛha mi ni mikɛ bo fɛɛ wɔjaa oti lɛ kɛɛ, kpalemɔ kɛba Kristo ŋɔɔ ni oyi ana wala. Kɛɛmɔ onyɛmi ni tɔɔ masɛi akɛ, ku osɛɛ oba Kristo ŋɔɔ ni oyi ana wala. Yɛ ŋmɛnɛ wiemɔ mli, masumɔ ni mikɛ wɔ papa Jacob Kanu Boi wala afee nɔkwɛmɔnɔ aha bo ni ota shi yɛ biɛ nɛɛ, koni bo hu okpale kɛba Kristo ŋɔɔ, koni yiwalahemɔ afee onɔ. Wɔ papa ni ka shi nɛɛ eye 108 years. Duromɔ efa babaoo eha lɛ. Enɛ akɛ mikɛ bo ni wɔtara shi yɛ biɛ nɛɛ, afii abɔ ni eye, wɔbaanyɛ wɔshɛ jɛi lo? No lɛ eyɛ Yehowa Nyɔŋmɔ fɛɛ dɛŋ. Wɔ papa kɛ ewala ha Nuŋtsɔ Yesu Kristo afii enyɔ pɛ sɛɛ ni etsɔ esɛɛ. Kɛji wɔbo wɔnikanemɔ ni akane aha wɔ toi lɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛ Israelbii lɛ wie, ŋmɛnɛ jeee Israelbii akɛwieɔ dɔŋŋ, shi mikɛ bo ni wɔta shi yɛ biɛ nɛɛ, wɔji mɛi ni akɛwieɔ. Naa Nyɔŋmɔ tsɔ gbalɔ Ezekiel nɔ ni ekɛ Israelbii lɛ wie ni ekɛɛ, kɛɛmɔ amɛ akɛ, gbii abɔ ni mi ji Nyɔŋmɔ hiɛkalɔ lɛ nɛɛ, minaaa efɔŋfeelɔ gbele miishɛɛ. Minaaa efɔŋfeelɔ gbele miishɛɛ. Shi moŋ minaa miishɛɛ kɛji efɔŋfeelɔ tsake ejeŋba ni eyi na wala. Ao Israel we, nyɛkpalea, nyɛkpalea kɛjɛa nyɛgbɛi fɔji lɛ anɔ, koni nyɛyi ana wala. Mɛni hewɔ ni nyɛaagbo? Mɛni hewɔ ni nyɛaagbo? Anyɛmimɛi, naa nɔ asumɔɔ wɔ Yesu Kristo mli. Eshɛ be ko yɛ wɔ papa Kanu Boi wala shihilɛ mli, ni wɔ papa Kanu Boi nu nɛkɛ tsɛmɔ nɛɛ. Wɔ fɛɛ ni wɔtara shi yɛ biɛ nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbaaye odase. Mi hu manyɛ maye odase akɛ for 106 years lɛ, wɔ papa Kanu Boi ele Kristo. Ekɛ ehe hako Nyɔŋmɔ. Shi fɛɛ mli lɛ duromɔ fa ha lɛ. Enu nɛkɛ tsɛmɔ nɛɛ he yɛ mli. Eyi akɛ ni ota shi yɛ biɛ nɛɛ, bo hu onu he yɛ omli akɛ esa ni okɛ owala aha Kristo lo. Wɔye sɔlemɔtsu nɛɛ naa ni papa wɔtsɛ Kanu Boi kɛ onukpa W.O. yɛ Nativity. Asafo onukpa yɛ Nativity. Wɔye sɔlemɔtsu nɛɛ naa tswa ni fintiŋ by this time. Wɔhe ni bɛ ni yɛ Osɔfo Mami Olga kɛ Osɔfo Naa Kwale bɛ biɛ nɛɛ, kɛ amɛye odase. Ni papa Kanu Boi kɛ onukpa W.O. lɛ eba. Mɛni ji sane lɛ? Wɔ papa Kanu Boi kɛɛ esumɔɔ ni ekɛ ehe abadamɔ asafo lɛ, koni kɛji etsɔ esɛɛ asafo lɛ afu lɛ. Wɔkɛɛ wɔ papa Kanu Boi, daabi. Yiŋtoo ni okɛba lɛ, yiŋtoo lɛ ejaaa kwraa, o miss the mark. Wɔbaakpa bo fai. Yaa osɛɛ, koni oyajaje oyiŋ, koni obɛ ekoŋŋ. Hewɔ be mli ni etee, wɔkɛ lɛ gba sane fioo ni etee. Hewɔ be mli ni etee, ni eya ni lala eshia. Ni mikɛ mitsɛ Kanu Boi gba sane. Hewɔ esa ebɛ ekoŋŋ. Ni ebanina wɔ osɔfoi enyɔ, ni ekɛɛ amɛ akɛ esumɔɔ ni ekɛ ewala awo Kristo mli. Hallelujah. Be mli be ni nɛkɛ wiemɔ nɛɛ jɛ naa, nakai bei amli wɔsɔfo nukpa ni yɔɔ biɛ nɛɛ etee yiŋtsɔɔmɔ, wɔsɔfo nukpa Nii Nii Jiawu. Ni wɔtsu wɔbɛŋkɛ lɛ wɔbɔ lɛ amaniɛ akɛ nɔ ni wɔtsɛ nɛɛ kɛɛ nɛ. Akɛni eja saŋŋ ni enyɛŋ eya ni eba daa nɛɛ hewɔ lɛ, eba mli akɛ bɛ esa ni mikɛ lɛ akase nii. Hewɔ wɔto be ni mikɛ lɛ bɔi shia yaa ni mikɛ papa bɔi nikasemɔ. Papa Kanɔbɔ yɛ nikasemɔ mli fɛɛ, nɔ ni pɛ ni ekɛɔ mi ji akɛ, esumɔɔ akɛ kɛji ebe eshɛ ni ebaaya, egbɛ aja aha lɛ. Nɔ ni pɛ ni ekɛɔ mi ji no, ni mikɛɛ mpa. Kɛji nɔ ni owieɔ, no ji nɔ ni kã otsui nɔ ni oshweɔ, akɛ kɛji eshɛ be ni obaashi je nɛɛ mli ni oya, ogbɛ aja aha bo lɛ, bɛ no lɛ mɔ kome pɛ makafo maha bo. Lɛ ji Yesu Kristo. Lɛ pɛ ji mɔ ni baaha ni ogbɛ aja aha bo kɛji obe eshɛ ni obaashi je nɛɛ mli. Kɛ obaashi wala shihilɛ nɛɛ mli lɛ, bɔ ni bo papa otsui shweɔ akɛ ogbɛ aja aha bo lɛ, mɔ kome pɛ yɔɔ je nɛɛ mli, ni lɛ sɛɛ mɔ kome dɔŋŋ, lɛ ji Kristo. Nɔ ni jɛ papa Kanɔbɔ naa ji, mibinuu, miyɛ odɛŋ. Nɔ fɛɛ nɔ ni obaakɛɛ mi lɛ, Nyɔŋmɔ atsu nii. Ni mikɛɛ papa, kɛ makɛɛ bo nɔ ko lɛ, jeee ni mi, obi, makɛɛ bo nɔ ko, shi kɛji makɛɛ bo nɔ ko lɛ, bɛ nɔ ni Kristo wiemɔ kɛɛ, no ji nɔ ni maha bo. Ekɛɛ mifee klalo. Ni wɔje nikasemɔ shishi. Wɔbɔi nikasemɔ. Wɔkase nii lɛ kɛshɛ he ko. Ni gbɛjianɔtoo ni yɔɔ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli, nibii ni sa ni wɔkase, ejaakɛ wɔ papa Kanɔbɔ lɛ, he ni ehemɔkɛyeli yɔɔ, mi, katikis yɛ mɔ ko he ni damɔ shi yɛ biɛ nɛɛ, manyɛ mashi tsitsi ni makɛɛ bo akɛ be ko mli lɛ, mi hu mihemɔkɛyeli yɛ jɛmɛ. Shi shidaa Kristo akɛ kɛtsɔ Bible Study and Prayer Group nɔ yɛ Bethel asafo nɛɛ mli lɛ, mina lɛ akɛ, oo, asumɔɔ he ni hemɔkɛyeli yɔɔ, eyɛ the wrong place. Kɛtsɔ Kristo nɔ, mikɛɛ he baha Kristo. Ni no fɛɛ mli naakpɛɛ, be mli be ni mikɛ papa Kanɔbɔ bɔi sanegbaa, ni mikɛ lɛ bɔi Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli botemɔ, nibii ni wɔbɔi kasemɔ, eshɛ he ko ni mikɛɛ papa akɛ shi, papa, ole sane ko, anɔkwale lɛ ekome pɛ. Kɛji bo ni ekã otsui nɔ akɛ osumɔɔ akɛ kɛji oya, ogbɛ aja aha bo lɛ, bɛ no lɛ nɔ ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo wiemɔ kɛɛ nɛ. Ani oheɔ oyeɔ lo? Ekɛɛ mibinuu, miheɔ miyeɔ. Mikɛ lɛ kase nii lɛ, nikasemɔ ni sa ni mikɛ lɛ akase fɛɛ mikɛ lɛ kase. Kɛyashi be nɔ ni eshɛ he ni agbɛnɛ esa ni e-take a decision, esa ni eŋmɛ eyiŋ kpɔ. Nɛkɛ quotation ni wɔkane nɛɛ, no ji naagbee nikasemɔ ni mikɛ papa Boi kase. Ni mikɛɛ lɛ akɛ papa Boi, he ni wɔshɛ, agbɛnɛ ebiɔ ni esa ni oŋmɛ oyiŋ kpɔ akɛ kɛjɛ kɛya nɛɛ, Kristo ji mɔ ni mikɛbaaya. Mikɛ je lɛ eya grɔŋŋ. Ekɛɛ mibinuu, mifee klalo. Mikɛ lɛ tsɔ nɛkɛ nikasemɔ nɛɛ mli. Ni mikɛɛ lɛ akɛ nuumo, yɛ heshibaa mli, miiha bo gbi kome loo gbii enyɔ ni okɛhi ŋmaa, ni okɛsɔle, ni bo diɛŋtsɛ okɛ Yehowa Nyɔŋmɔ agba sane. Efee. The following day ni miba, mikɛɛ papa Tɛtɛ, ekɛɛ mibinuu, nɔ ni okɛɛ mi lɛ mifee. Jɛ no nɔ, agbɛnɛ mikɛ lɛ sɔle, ni eŋɔ Kristo akɛ enuŋtsɔ, ekpɔlɔ kɛ esubayiwalaherelɔ ha mi. Nakai gbi lɛ be ni mikɛ lɛ sɔle nɛkɛ sɔlemɔ nɛɛ, mikɛɛ lɛ fɛɛ ŋmɛnɛ gbi lɛ be, nakai gbi lɛ, mitsɛ Kanɔboi, yaafonu kpla kɛjɛ ehiŋmɛi. Yaafonu kpla kɛjɛ ehiŋmɛi. Ni mikɛɛ yes, Nuumo efee nii ekoŋŋ. Yehowa Nyɔŋmɔ efee enii ekoŋŋ. No sɛɛ mikɛɛ Nuumo akɛ papa, bianɛ weku mli ni oyɔɔ, ajie bo kɛjɛ nakai weku lɛ mli kɛba weku hee mli. Obafata Kristo weku lɛ he. Ni Kristo weku lɛ gbɛjianɔtoo Mikɛ lɛ bakase kusum mli nibii komɛi. Ni mibi lɛ akɛ papa, oyɔɔ kpaa, onyɛ glass ni yɛ shia. Bianɛ weku mli ni obabote lɛ. Ekɛɛ nɛkɛ kusum nɛɛ yaa nɔ. Ekɛɛ bi nuu fɛɛ klalo akɛ maŋmɛ ehe. Nyɛ fɛɛ nyɛbaaye mi odase. Kɛji ofo sɔŋ oshia onukpa yɛ, onukpa yɛ biɛ nɛɛ, nɔ ni mibaaye mi odase. Ejeko hu yɛ, ebaawula fɛɛ. Eshɛ he ko ni papa, wɔtsɛ Kano Boi, ekpa ŋkpaiyeli. Jɛ nɔ ni ekase yɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli. Eshɛ he ko, kɛji mikɛ lɛ miikpa sane lɛ, emɔ kɛ nii fɛɛ yɛ Lakpa mli, ni ewieɔ ni ekɛɔ akɛ Lakpa bii ji lɛ kɛ papa. Nuumo, ofee mistake. Nɔ ni ole akɛ Lakpa ni wɔjɛ, Lakpa efɔɔ bi, jeee Lakpa bi ji bo. Nu shishi, nɔ ni ole akɛ, bianɛ obabote Kristo weku lɛ mli. Ni ŋmalɛ ni ma nɔ mi akɛ kɛji omɔ Kristo lɛ, afɔ bo ehe yɛ Kristo mli lɛ, mikɛ lɛ kane nakai ŋmalɛ, kɛ okane John 1:12, kɛjɛ verse 14 lɛ kɛba, ewieɔ yɛ mli. Ekɛɛ afɔ bo ehe, nɛkɛ fɔmɔ nɛɛ, jeee nuu loo yoo ko naa suɔmɔ naa fɔmɔ ni, shi moŋ nɔ ni ajɛ Nyɔŋmɔ mli afee mɛni, afɔ bo. Kɛjɛ no sɛɛ, be mli ni mikɛ lɛ wie nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, akɛ kɛji wɔmiikpa sane lɛ, nɛkɛ akɛ ehemɔkɛyeli Lakpa mli, ni ekɛɔ akɛ Lakpa bi ji lɛ, ekpa nakai wiemɔ wiemɔ. Ekolɛ bo hu otee shi yɛ biɛ nɛɛ, bo hu ohiɛ oyiɔ akɛ Lakpa bi ji bo. Miitao makɛɛ bo akɛ Lakpa ni wɔjɛ nɛɛ, Lakpa lɛ bi, Lakpa fɔɔ bi. Kɛji ohiɛ oyiɔ akɛ Lakpa bi ji bo lɛ, be mli mikɛɛ bo akɛ olaaje. Ŋmɛnɛ wiemɔ kɛɛ, kpale nɔ kɛba Kristo nɔ, ni oyi afee mɛni, ana wala. Ekɛɛ kɛji mikɛ efɔŋfeelɔ kɛ bo ogbo, ni efɔŋfeelɔ kpa efɔŋfeelɔ, ni ebɔi ekpakpafeemɔ, Nyɔŋmɔ kɛɛ efɔŋ ni efee fɛɛ, mikaiii eko, eko, eko dɔŋŋ. Shi moŋ ekpakpa ni efee, eyi baana wala. Ofainɛ, wɔkpɛlɛ wɔyi be mli ni wala. Tswa Ofe kɛ naanɔ wala Tsɛ, sane nɛɛ hu eko lɛ wɔmiiwo wɔgbee anɔ yijiemɔ mli, wɔkɛmiiha bo. Wɔmiida bo shi, wɔmiikanfo bo akɛ wɔ fɛɛ wɔyɛ wala mli, ni wɔbakpe onajiaŋ naa kɛha nɛkɛ yarafeemɔ nɛɛ. Shidaa ha ogbɛi lɛ, Mawu jurɔ. Wɔmiida bo shi akɛ obi Yesu Kristo gbo, ni efɔse elashwie shi ni ekɛhere ni kɛ nyɛmimɛi fɛɛ ni yɔɔ biɛ awala, ni eye gbele nɔ kunim. Nɛkɛ kunim lɛ eye ekɛgbele ŋwɛi naa eha etseelɔi fɛɛ. Shwane nɛɛ kɛ wɔyɔɔ hiɛ, wɔmiikpa bo fai yɛ heshibaa mli akɛ kaakpa wɔ ee, shi kpɛmɔ wɔ kɛtsɔ obi Yesu Kristo nɔ ni okɛ wɔ atsɔ kojomɔ lɛ mli shweshweeshwe, kɛba ohiɛ miishɛɛ kɛ hejɔlɛ lɛ mli. Yehowa, be ni sa ohiɛ, obatsɛ otsulɔ nuu, obakpa obinuu, wɔnii, wɔnaanyo kɛ wɔsuɔlɔ, Jacob Kanɔbɔi, kɛto daa hejɔɔmɔ mli. Wɔmiida bo shi akɛ oha hela, gbele, haomɔ kɛ bimɔ eho esɛɛ. Wɔmiitsu weku, wɔmiiwo odɛŋ, bii, nabii, suɔlɔi fɛɛ yɛ gbii ni baaba lɛ. Yehowa, wɔmiibi ni ohiɛ mɔ fɛɛ mɔ ni okura amɛ ni oba weku yi, shia onukpai kɛ mɛi krokomɛi ni fata he fɛɛ. Ni Yehowa, miishɛɛ ni mɔ kpakpa ni yɔɔ mli lɛ, ojie lɛ kpo otsɔɔ amɛ. Hejɔlɛ fɛɛ Nyɔŋmɔ, yɛ owala be mli lɛ, wɔmiibi akɛ kpaa oha wɔ, tamɔ leebi ŋulami, yɛ wɔwerɛhodu mli lɛ, sɛɛjemɔ wɔmii, ni Yehowa miisɛɛjemɔ kpakpa ni jɛ odɛŋ kɛbaa, okɛduro weku fɛɛ. Wɔmiibi ee, kɛji mɔ ko yɛ onaji anaa loo ohiɛshwane nɛɛ, ni eleee bo ni eleee obi Yesu Kristo lɛ, Yehowa jiemɔ he ko otsɔɔ lɛ, ni wɔteŋ mɔ ko akalaaje kɛbote duŋ mli. Ejaakɛ okɛɛ yɛ bo la lɛ mli lɛ, wɔnaa la, wɔkpɛ akɛ la kɛnyiɛ wɔhiɛ, kpɛ akɛ la ni okɛbɔle wɔ, kpɛ akɛ la ni okudɔ wɔnaji faŋŋ fɛɛ. Bɔ ni afee ni nɔ kpakpa ni bo oto oha wɔ, wɔnine ashɛ nɔ yɛ tɛmaŋtsɛ gbɛɛmɔ lɛ mli. Wɔmiitu wɔtsɛ akɛ okɛ ohiŋmɛi lɛ fɛɛ baakpe lɛ, ni hejɔlɛ kpakpa ni sa okɛduro lɛ yɛ okpɔkɔ amli. Shidaa aha bo, Nyɔŋmɔ Tsɛ, Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ. Amen. Nyɛkɛhaa wɔyea ŋkɔmɔ tamɔ mɛi ni bɛ hiɛnɔkamɔ. Nyɛhaa wɔwelea wɔyitsei anɔ kɛyaa ŋwɛi, ni wɔle akɛ wɔkpɔlɔ lɛ hiɛ ka, ni mɛi ni eha wɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ yɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ. Nɔ ni ko esaaa amɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ nɛkɛ hiɛnɔkamɔ nɛɛ, etsuɔ lɛ diɛŋtsɛ ehe. Taakɛ bɔ ni lɛ diɛŋtsɛ ehe tse lɛ, Ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔbaapue yɛ Kristo kojomɔ sɛi lɛ hiɛ, koni mɔ fɛɛ mɔ ana nii ni efee yɛ gbɔmɔ ewala be lɛ mli lɛ he nyɔmɔwoo, aloo toigbalamɔ, bɔ fɛɛ bɔ ni efee lɛ lɛ, ekpakpa jio, efɔŋ jio. No hewɔ lɛ, anyɛmimɛi tsuji, nyɛhaa wɔjua nɛkɛ fitemɔ ni yɔɔ je nɛɛ mli lɛ anaa foi, ni wɔtaa nɔ kome ni he hiaa lɛ. Nɔ ni ji wɔgbɛfaŋ nɔ kpakpa ni ashɔŋ yɛ wɔdɛŋ lɛ, nyɛhaa wɔfea tsuji kpakpai kɛ anɔkwafoi ni kwɛɔ amɛnuŋtsɔ lɛ gbɛ, ni wɔtsu wɔsusuma ahe yɛ anɔkwale toiboo mli. Nyɛhaa wɔŋma wɔ-Nuŋtsɔ lɛ wiemɔ lɛ wɔwoa wɔtsui akɛ, feemɔ anɔkwafo kɛyashi gbele mli, ni maha owala akekre lɛ. Amen. Amen. Wɔnyɛmi, wɔnii, wɔpapa kɛ wɔnaanyo, Nuumo Jacob Kanu Boi, wɔmiiwo odɛŋ yɛ hiinɔkãmɔ ni wɔyɔɔ yɛ hejɔɔmɔ ni oto oha mɛi fɛɛ ni heɔ onɔ yeɔ lɛ. Ha lɛ naanɔ hejɔɔmɔ ni olala akpɛ yɛ enɔ daa, yɛ wɔ-Nuŋtsɔ Yesu Kristo mli. Amen. Akɛ bo Tsɛ Ofe, ni ole nii fɛɛ akwa, ni otoɔ bi ohaa wɔ, ni be ni sa ohiɛ obakpa wɔjeŋ nɛɛ nitsumɔ, obakpa obinuu jeŋ nɛɛ nitsumɔ. Enɛ hewɔ wɔkɛ heloo miiha shikpɔŋ. Su aya su mli, lamlu aya lamlu mli, ni mlu aya mlu mli. Yɛ hiinɔkãmɔ ni wɔyɔɔ yɛ gbele shitee mli hewɔ lɛ, wɔle akɛ obaaha wɔtsɛ naanɔ wala yɛ hiinɔkãmɔ kpakpa ni wɔyɔɔ yɛ Yesu Kristo mli hewɔ lɛ. Amen. Ni ji Ofoli We kɛ Nii Tɛte Ofroslɔŋ We weku lɛ najiaŋ, wɔmiikɛɛ Kristo akɛ eyiwaladɔŋŋ kɛjɛ be mli ni ekpa wɔpapa nitsumɔ kɛ agbɛnɛ nibii fɛɛ ni tee nɔ. No sɛɛ mɛi fɛɛ ni baye bua kɛ Kristo asafo lɛ, wɔŋɔ shidaa wɔha mɔ fɛɛ mɔ. Wɔkɛɛ mɔ fɛɛ mɔ yiwaladɔŋŋ. Wɔ kɛji nyɛnu latɛ no he lɛ, wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Amen. Amen. Ekɛ ŋwɛi bɔfoi lɛ fɛɛ akpee bo, ni eha bo hejɔɔmɔ he kpakpa yɛ kpɔkɔɔŋ. Hiɛkãalɔi fɛɛ, Nuŋtsɔ aya nɔ ni ehiɛ nyɛmli lolololo. Jɔɔmɔi ni sa nyɛ fɛɛ, eko akaŋmɛɛ nyɛ, shi egbele ŋwɛi ni ekɛ fɛɛ ajɔɔ nyɛ. Eha nyɛfee tsuji jurɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ kɛ wala bianɛ fɛɛ. Wɔ-Nuŋtsɔ Yesu Kristo duromɔ lɛ, Tsɛ Naa Nyɔŋmɔ suɔmɔ, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ naanyobɔɔ, ekɛ nyɛ fɛɛ ahi shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ kɛ daa. Amen. Miji kɛ toi migbe, ni eyɛ gbeyei pam. Miji kɛ toi migbe, ni eyɛ gbeyei pam. Shi kɛlɛ oye maŋtsɛ kɛ tatsɛ ni fe fɛɛ lɛ, Zebaot Yehowa, taifɛi aNuŋtsɔ kwa. Zebaot Yehowa, taifɛi aNuŋtsɔ kwa. Migbɛi ji His Royal Divisional Highness Nii Tɛte Ofroslɔŋ, ni ji klɛŋklɛŋ La fɛɛ lɛ shi maŋtsɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ kɛji minuumo ni to mi ni atsɛɔ lɛ Nuumo Kanu Boi, egbɛi kroko ni akɛtsɛɔ lɛ ji Shak Malu. Lɛ ji La lɛ shi fɛɛ onukpa. Ni lɛ ji mɔ ni toɔ maŋtsɛ. Eto majiatsɛmɛi yɛ lɛ shi enyɔ kɛ wulɔmɔ kome. La fɛɛ yeɔ he odase. Kɛ Nuumo, miiha bo due. Obahi shi ojogbaŋŋ. Ni gbɛjianɔtoo yɛ maŋtsɛyeli lɛ ŋwɛi oto lɛ jogbaŋŋ. Ni oha La fɛɛ nɛɛ ale akɛ shi omaŋtsɛyeli lɛ, okɛhako mɔ ko. Shi moŋ oto gbɛjianɔtoo ni obaato omaŋtsɛyeli lɛ. Ana mibi kɛ naa akɛ ekɛ mi peleɔ maŋtsɛyeli lɛ, mi ena akɛ mikɛ lɛ miipele maŋtsɛyeli. Jeee nɔ ni. Kɛ afɔ bo opeleɔ tsɛ loo nyɛ nii ahe. Atsɛɔ mi Jama Akofio. Mijɛ Nii Odoi Otuapo We yɛ Hoejɔɔ naa. Minyɛmi yoo ni atsɛɔ lɛ Jama, onyɛmi Jama onukpa. Ewu ni egbo, wɔbakwɛ esɛɛ. Yara afee lɛ fine. Wɔwo nuumo lɛ, wɔwo lɛ gbɛ fine. Wɔkɛ lɛ egbe naa. Oo, wɔnyɛmi ebɔ mɔdɛŋ waa. Ebɔ mɔdɛŋ waa eha nuumo lɛ. Wɔ, fine. Miibi Yehowa duromɔ kɛ mɔbɔnalɛ miiha amɛ. Akɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ amɔmɔ amɛ fɛɛ amɛmli, ni eba amɛ fɛɛ amɛyi. Nɔ ni ji etɛ, amɛ fɛɛ amɛle Kristo. Kɛji oyɛ Nyɔŋmɔ, oyɛ nɔ fɛɛ nɔ. Wɔmiibi Nyɔŋmɔ duromɔ miiha amɛ. Ofainɛ atsɛɔ mi Yemotele Patience. Tsɛ ni yaa, mi grandfather. Lɛ nɔŋŋ mi papa ni. Lɛ nɔŋŋ mi mentor. One thing ni yɔɔ ehe ji, eji mɔ ko ni esumɔɔ anɔkwale. E yes, e yes, e no, e no. Nɔ fɛɛ nɔ ni haoɔ bo, no ojo fe kɛ ni na lɛ, ekuuu ekwɛ. Ebaadamɔ. Nɔ ni mikaiɔ lɛ waa ji, 5th April, miwu baje mli. Ni ebaje mli lɛ, sane lɛ fɛɛ lɛ ji mɔ ni damɔ naa. Ekɛɛ mibi, ŋa tsui, wɔ fɛɛ Lamɛi ji wɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni sa ni afee akɛ tsɛ, edamɔ shi efee eha mi. Eha ni miyashwie shi akɛ oo, miijie lɛ ha. Dabi. Ni daa nɛɛ ŋaa ni ewoɔ wɔ ji, bi obɔ ohe shi. Bɔ ohe shi ni kɛ tsɛ nɔ ko yɛ sunu lɛ shishi, enyɛ eshi aha bo. Wɔŋmɛɛ nɔ ko agbo yɛ Ofosu We shia nɛɛ. Ejaakɛ lɛ ji tsɛ ni buaa nii anaa. Egbɛɛɛ nii, efiteee nii, ni efee nɔ ekɛɛ bo straight akɛ gbɛ ni ofa, ahiii shi nakai. Wɔkpaŋ lɛ kaimɔ, wɔbaakai lɛ daa. Ejaakɛ nɔ ko kpakpa eŋmɛɛ wɔ. Mi nɛkɛ, nɔ ko kpakpa eŋmɛɛ mi. Lɛ ji nɔ fɛɛ nɔ. Nɔ ko bɛ kɛ mitsɛ lɛ ni efee eha mi. No shi ni damɔ mihiɛ mia. Yehowa diɛŋtsɛ kɛ lɛ ato aha wɔ. Wɔkpaŋ lɛ kaimɔ yɛ shihilɛ ni ekɛ wɔ ehi yɛ shia nɛɛ. Bablade abii, amrɔ nɛɛ ŋkɔ omanfo ko ekpe yɛ biɛ nɛɛ, wɔnyɛmi nuu nɛɛ, Kpaanɔ maŋbii titri lɛ wɔnu ehe yɛ. Shi mi akɛ Nii Obodai lɛ, migbi klɛŋklɛŋ ni mikɛ lɛ kpeɔ nɛ. Ni ena mi ekɛɛ, oo, oje Nii Tɔgbɔ yɛ Ablade TV, eba amrɔ nɛɛ ewo Metro atale. Ehewɔ efee lɛ akɛ mi nɔ ele, ona bɔ ni wɔnyɛmi nuu ko aŋmɔ. Ni mi hu minu ehe, jeee ŋmɛnɛ kwraa. DJ Lalo Ojwanwu, DJ Lalo Okunwu, Aboza, kɛ krokomɛi fɛɛ ni fata he. Shi wɔkpe yɛ yara nɔ, ni yara nɔ wɔle akɛ awerɛho. Ehewɔ yɛ be ni sa mli lɛ, wɔbaakpe ni wɔkɛ lɛ agba sane, ni wɔkwɛ bɔ ni eye ebua Ga jogbaŋŋ. Anyɛmi nukpa, eŋɔɔ minaa akɛ wɔkpe. Mida Yehowa shi. Kɛ wɔ fɛɛ akɛ nɔ ko. Mɛni ji gbɛi lɛ? Mitsɛko ogbɛi lɛ, shi ekolɛ kɛ otsɛ gbɛi pɛ, maŋbii fɛɛ baana. Yoo, maŋbii, atsɛɔ mi Lalatsɛ Nii Mante Aboza. Yoo. Eŋɔɔ wɔnaa, te ole wɔtsɛɔ oha tɛŋŋ? Okay, bɛ mi lɛ, akɛ ŋshɔ efɔmɔ biɛ, mijɛ Teshie, shi mibatsɛ yoo, miba Ofosu We shia nɛɛ, mibawo yoo Ga. Ni nuumo lɛ, lɛ ji weku nukpa kɛha weku lɛ fɛɛ, ehewɔ ni mifee yoo lɛ ni ewo mi ŋaa, bɔ ni afee ni mikɛ yoo lɛ ahi shi ni bebe kɛ nti kɛba wɔteŋ. Eha ni mina nuumo lɛ miishɛɛ waa. Ni agbɛnɛ lɛ hu lala ko ni mitswa Ofosu We lɛ, mitsi nuumo lɛ ta yɛ mli. Ejaakɛ nuumo lɛ ji weku nukpa ni eyɛ tsui yɛ ebii, eyɛ tsui yɛ ebii waa. Wɔkɛɛ fɛɛ ni eyɔɔ, Yehowa Nyɔŋmɔ, eha ni wɔsɛɛ wɔkɛ lɛ fɛɛ akpe yɛ Paradeiso. Ofainɛ lala nɛɛ miitao manu. Miikpa fai kɛ lala ashwa shi aha wɔ, mɔ kɛ shwa shi aha wɔ. Lala kɛɛ, yoo Dede nyɛ te shi, Ga-Dangme fɔmɔ bii ete shi. Manyɛ yɛ mɔ tso fioo, ejɔ Ofosu We, Ofosu We, Tɛte Ofosu We, Ofosu We, La Ofosu We. Yoo Dede nyɛ te shi, Ga-Dangme fɔmɔ bii ete shi. Manyɛ yɛ mɔ tso fioo, ejɔ Ofosu We, Ofosu We, Tɛte Ofosu We, Ofosu nɔ we, La Ofosu nɔ we. Nuumo Kanɔbɔi weku nukpa yinɔ. Yɛ Lakpa wulɔmɔ, Nuumo Yemo Obroni Tsuru ni ji kpawo lɛ yinɔ, ni Nyɔŋmɔ jie lɛ ha wɔ. Manyɛ motso fioo, manyɛ motso Ga-Dangme Africa wɔŋbo se, kɛ oje bu oje nu nɔ, kɛ oyɛ nu okoje ajɔ, kpaanyɔ anina bo. Nyɔŋmɔ awa bo daa, eha bo gbo, eha bo gbiɛnaa. Nyɔŋmɔ awa bo daa, eha bo ayilɔ, eha bo telema. Yoo. Gbo ji bo, gbo ji bo, gbo ji bo. Ni afee kɛha shia, ni etsitsi mɛi atã yɛ mli. Mɔ kome hu ta ni etsi ji Auntie Yemo Tsoo fioo. Wɔnyɛ nɛɛ kpoo gbɔmɔ ee, kpoo gbɔmɔ. Kɛ camera po ma shi nɛɛ sumɔɔ ni ebaaba camera mli. Shi wɔmami nɛɛ gbɔmɔ ni. Auntie Otsoo lɛ gbɔmɔ ni. Shi yɛ be ni sa mli lɛ, wɔbaagba ehe nɔ jogbaŋŋ. Aloo nɔ ni mikɛɔ nakai nɔ, bɛ gbɔmɔ ni. Gbɔmɔ ni, Nyɔŋmɔ shishi. Ona akɛ wɔyɛ yei, yei yɛ maŋ mli. Erɔ kɛ mina Auntie Otsoo lɛ, mikɛtoɔ Yaa Asantewaa he. Ejaakɛ nibii pii yɛ ni hii feɔ ni yei hu baanyɛ amɛfee. Ona, kɛ okwɛ bɔ ni ena suɔmɔ yɛ weku shia ni etswa ema shi. Yei yɛ ni taflatsɛ, anyiɛ kaplɛ fe lɛ. Ona, hii yɛ ni anyiɛ kaplɛ fe lɛ. Shi agbɛnɛ eshwɛ henumɔ ni obaafee. Ona, ehewɔ Auntie Otsoo yɛ henumɔ. Ona, ehewɔ ni mila kɛshɛ gbɛ mikɛɛ, eyɛ henumɔ ha weku, eyɛ henumɔ ha maŋ, esumɔɔ gbɔmɔ ebɛ eshi. Nɔ ni ekɔndɔ bɛ jaje. Ekɛɛ Yehowa akwɛ, ni eye ebua wɔ naa kpee shi ee, Tɛte La Kpa ee, ashi odamɔ, wɔtsɛ eko, wɔshi eko, ayi abua lɛ daa. Ogbo ji bo nyɛmi, oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ. Migbɛi ni ale mi ji Maana. Shi migbɛi diɛŋtsɛ ji Frida Adeashi. Mijɛ La Klana. Mikɛ nuumo shramɔ lɛ. Mɛi babaoo ji mɔ ni le, mɛi ni le. Jɔɔmɔ kɛ nilee kɛ susumɔ fɛɛ shɛ. Nuumo lɛ sumɔɔ mi jogbaŋŋ, ni mi hu misumɔɔ nuumo lɛ. Yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Ebii, enabii. Mitsɛ wekumɛi fɛɛ hu po le akɛ nuumo lɛ kɛ mi yɛ shihilɛ jogbaŋŋ. Nibii ni mikaiɔ lɛ babaoo, eŋaawoo ni ewoɔ mi. Mikɛ lɛ shitamɔ, wɔsanegbaa, wɔmiishɛɛ namɔ. Kɛ ŋkɔ niyeli daa dɔkɔdɔkɔ nɛɛ ni wɔkɛsalaa wɔnaa. So anɔkwa, mijwɛŋmɔ kɛ misusumɔ po shɛ he akɛ eshi mi. Shi eyaa nɛɛ mli lɛ, ŋaa esrɔtoi abɔ ni ewo mi lɛ, mikɛbaabu he kɛyashi wɔsɛɛ ni wɔbaatsɛ wɔ fɛɛ ekoŋŋ. Nɔ ko ni mikɛbaafata he ji, mikɛ nuumo lɛ shramɔ. Eji nilee ko ni mikase miha he akɛ, kɛji okɛ onukpa ebɔɔ, onyɛɔ oleɔ agwasia nii. Hewɔ eshimɔ nɛɛ mli lɛ, kɛ mikase ko kwraa, mikase agwasia nibii komɛi. Nuumo lɛ, ebii naagbee mɔ ni ji enyɔ ji mi, eji last but one. Kaiɔ nibii pii. Hospitals ni wɔyaa. Beni esumɔɔ ni efee nibii yɛ jalɛ gbɛ nɔ ya. Ni agbɛnɛ lɛ hu lɛ, lɛ kɛ sane etee. Sane lɛ beni eyɔɔ lɛ, eyɔɔ lɛ nakai. Hewɔ nibii nɛɛ mikaiɔ yɛ ewa. Shi gbɛmɔ nɛɛ lɛ, etee mli. Jeee nɔ ko ni anyɛɔ ayɔɔ yɛ naabu shi ofo yɛ mli. Tamɔ nɔ ko ni onyɛɛɛ okɛɛ mɔ ko nɔ ni yaa nɔ. Pii yɔɔ mli. Ejaakɛ eyafee tamɔ mihiɛ kɛ misɛɛ fɛɛ. Lɛ ji mɔ ni kɛ mi yaa, kɛ lɛ, kɛ mi feɔ nɔ fɛɛ nɔ. Hewɔ gbɛmɔ nɛɛ lɛ, etee mli waa diɛŋtsɛ. Male bo. Kɛ nuumo lɛ yɛ ni bo mi toi lɛ, lɛ diɛŋtsɛ ele shihilɛ kpakpa ni wɔye. Ni lɛ diɛŋtsɛ lɛ hu ele nibii ni wɔtsɔmɔ mli. Kɛ kɔɔti kɛ hehe ni wɔnyiɛ nyiɛ. Kɛ lɛ eye shi akɛ ni eya. Taflatsɛ, onukpa ni. Eshi efee jogbaŋŋ. Ni kɛ ekwɛ lɛ hu lɛ, he ni eyɔɔ lɛ hu lɛ, miibi lɛ koni ekɛ wɔ ahi shi yɛ mumɔ mli, yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Ofainɛ, atsɛɔ mi Isaac Ofori Botwe. Mijɛ Botwe family lɛ mli. Ni yɛ shia nɛɛ, Ofosu We shia nɛɛ. Ni minii, mi grandfather, eye shia onukpa pɛ. Ni mi hu, mibaye secretary yɛ shia nɛɛ pɛŋ. Minii atsɛɔ lɛ Joseph Odoi Botwe, minii. Yes, mipapa papa. Nɔ ni kɛkɛ ni yɔɔ mli ji, ni minii lɛ shi sɛɛ nɔ, awole mɛi komɛi, awole mɛi komɛi. Ni ebashɛ nuumo nɛɛ ni yaa nɛɛ enɔ, ni ji Kanɔbɔi nɔ. Ni ebaye shia onukpa. Ekɛ wɔ hi shi jogbaŋŋ. Kɛ nɔ ko ni wɔnaa naa wɔbiɔ lɛ, wɔyɛ shia nɔ wɔbiɔ lɛ, ni wɔkɛ lɛ toɔ gbɛjianɔ. Lɛ, esumɔɔɔ shimɔ, ajɔ jeŋ eyɔɔ. Ni yara nɛɛ ni wɔfee nɛɛ, be ni wɔnu akɛ nuumo eje mli lɛ, in fact, wɔteŋ mɛi komɛi egba wɔnaa, ni edɔ wɔ. Shi nɔ ko nɔ ko bɛ ni wɔbaafee. Kɛyashi ato be ni ŋmɛnɛ nyɛ awo lɛ, ni wɔbashi kpe, ni ŋmɛnɛ ni wɔna lɛ wɔyɛ. Kɛ shia nɛɛ shikamɔ, no mɛi nɛɛ bɔ mɔdɛŋ eha shia nɛɛ. Mɔdɛŋ ni ebɔ eha shia nɛɛ, lɛ eha nuumo nɛɛ yɔɔ ama shia nɛɛ. Ni oblahii abii lɛ je nɔ, ejaakɛ mi lɛ, be ni minii yɔɔ, mikɛ lɛ bahi biɛ. Mikɛ minii bahi shia nɛɛ mli. Yɔɔ mɔ bulɛ ni ji mɔ bulɛ lɛ, I have, miyɛ eko. Misumɔɔɔ he ni abuuu mɔ yɛ. Shi oblahii abii komɛi je nɔ yɛ shia nɛɛ mli, ni amɛbuuu mɔ. Nuumo nɛɛ gbele nɛɛ, edɔ mi waa. Shi mɛni obaafee, nɔ ko nɔ ko bɛ ni obaafee. Shi lɛ bi abɔ ni eyi lɛ, wɔsɔle ni wɔye nakai be lɛ eko. Ni bulɛ ahi shi yɛ shia. That's all. Jogbaŋŋ, nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ ŋmɛnɛ mina hegbɛ ni manyɛ mikɛ nyɛ agba sane fioo yɛ nuumo lɛ he. Atsɛɔ mi Nii Odoi La. Mijɛ Ofosu We nɛɛ mli nɔŋŋ. Kɛ ŋmɛnɛ magba nɔ ko yɛ nuumo lɛ he. Nuumo lɛ ji mɔ ko ni, be ni wɔbaale lɛ, minii ji shia onukpa ni ji Ataa Aku dani etsɔ esɛɛ, dani nuumo lɛ baye nɛɛ. Be ni wɔbaale nuumo lɛ, nuumo lɛ jeee mɔ ko ni yɛ taflatsɛ basabasa tamɔ hiimeji komɛi ni wɔnaa. Shi nuumo lɛ, ehiɛ eka shi, ni eyɛ nilee kɛ jwɛŋmɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ni nuumo lɛ yinɔ nɛɛ, nuumo lɛ yinɔ ji be ni lɛ ekɛbama Ofosu We nɛɛ. Taflatsɛ, tafla wɔbii lɛ fɛɛ yeee egbɔ. Ni nɛkɛ shihilɛ bɔ ni eba lɛ, nakai bei amli lɛ mina akɛ mɛi pii miitao nɛkɛ hegbɛ nɛɛ, shi amɛnaaa. Shi nuumo lɛ bɔ mɔdɛŋ ni ena nakai hegbɛ ni ekɛtsu nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ yɛ Ofosu We. Mile nibii pii fioo, kɛkɛ pii po, fioo po ni mile yɛ nuumo lɛ he lɛ, minyɛŋ magba. Ni wɔhiimeji lɛ komɛi ha ni wɔle akɛ hiimeji ni amɛkɛ ŋmɛnɛ, nɔ ni wɔtswaa yɛ lɛ shi nɛɛ ni manu manu blade lɛ kɛ nibii nɛɛ ni atswaa nɛɛ fɛɛ, Nuumo Kanɔbɔi ni yaa nɛɛ, eyɛ mli ni akɛba. Lɛ ji naagbee mɔ ni eshwɛ ni eyaa nɛɛ. Wɔle enɛɛmɛi nɛɛ fioo, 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 fioo. Kɛji nɔ ko kroko yɛ ni wɔkai, wɔbaanyɛ wɔkɛɛ fata he. Mikɛ Nuumo Kanɔbɔi miiye shɛɛ jogbaŋŋ akɛ Nuumo Kanɔbɔi eshɛ eko lɛ, emli bafu wɔ oblahii abii lɛ yɛ anɔkwale mli ni eyeɔ. Lɛɛlɛŋ, wɔkɛ lɛ yanyiɛ kɔɔtu, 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 kɔɔtu. Lɛɛlɛŋ, wɔ nɔŋŋ ni wɔte shi ni wɔkpa lɛ fai. Jeee lɛ batsɛ wɔ akɛ wɔbakpa lɛ fai. Shi wɔ nɔŋŋ ni wɔte shi ni wɔkpa lɛ fai akɛ oo, ebii ji wɔ. Wɔkɛ taflatsɛ ni wɔtɔ̃ yɛ he ko, eŋɔɔ ni ekɛke wɔ. Wɔ fɛɛ yɛ Ofosu We shia nɛɛ, mɔ ko akakɛɛ shi ebɛ mli. Ni ele akɛ shi taflatsɛ kafla ewolo lɛ shɛ shɔŋŋ hewɔ, eyɛ mɛi ni ŋmaa naa nibii ahaa lɛ. Ni eha ni mɔ fɛɛ mɔ ŋma. Wɔŋmɛɔ gbɛ akɛ wɔfee nakai dɔŋŋ. Wɔsɛɛ wɔkɛ onukpa ko aya kɔɔtu. Aloo wɔfee nakai dɔŋŋ. Ajɛ shi kɛjɛ wɔtsɛmɛi onukpai anɔ aahu kɛbagbe wɔ bibii nɛɛ fɛɛ anɔ. Wɔkɛ Nuumo Kanɔbɔi, wɔkɛ lɛ miiye shɛɛ, aloo mikɛ lɛ miiye shɛɛ akɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ajɔɔ lɛ yɛ egbonyo bu mli. Ni hu lɛ, ni eyaa nɛɛ, wɔsɔle wɔmiikpa fai akɛ ni eyaa nɛɛ, bɔ ni shia nɛɛ fee, ni ji Ofosu We shia nɛɛ fee, kaafee, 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 mafee, kaafee, mafee nɛɛ, kɛ etee ni abɔ hiimeji amaniɛ yɛ kɔmi amli lɛ, Wɔyɛ wɔhe akɛ shia nɛɛ baajɔ. Shia baajɔ, ni Ofosu baakɔ emama kpakpa bu. Ni wɔna abele ko, ni wɔ hu wɔye. Aye fe wɔ oo.